Azor naquit un jour d'une ère qui ne comptait pas encore les années. Le sol que ses pas fouleraient n'était qu'une terre sans horizon, aride, et où la mort semait ses graines de tourment. Les tempêtes se disputaient alors les déserts, témoins silencieux du fracas de leurs combats qui résonnaient longtemps rugissements féroces ou plaintes déchirantes. Aucun dieu n'y avait encore soulevé une pierre pour y déposer une émotion capable de percer la glèbe d'un bourgeon d'espoir. Pourtant, aussi tourmenté que fût cet enfer, un maître y régnait en silence, un arbre. Un si grand arbre qu'aucun vent n'en avait jamais épousé le tronc. Ses branches, comme des bras tendus, fendaient les tornades, mourantes brises à ses racines qui enserraient la terre comme un lion sa proie. Ce matin-là, le lion faillit lâcher sa proie lorsqu'un éclair déchira le ciel pour s'abattre violemment à ses pieds. Le choc fut si brutal que la lame incandescente s'engouffra sous une racine, irisant la surface de milliers de scintillements bruyant comme autant de pétards mitrailles. Les griffes profondes broyèrent un peu plus les pierres enfouies, et sous sa couronne le géant de bois frémit à peine. À l'épicentre de ce chaos gisait inerte la silhouette massive d'Azor. « L'arbre, gémit-il, tu seras responsable de ma mort. » À peine un bruissement de feuilles répondit à ces mots. Tous deux, seuls au milieu de rien, partageaient une histoire tourmentée. Et pour Azor, le monstre végétal était possédé par un démon retors, rusé, qui s'obstinait en tout à l'empêcher. La tempête passée, péniblement, l'homme se releva et interpella une nouvelle fois le végétal animé. « Quel est ton mal ? Tu le sais, j'ai longtemps parcouru notre terre en quête d'un abri, d'une ombre sous un rocher, d'une grotte où me réfugier. Je suis allé jusqu'à l'horizon, là où tu n'es plus qu'une cime immobile. En vain. Il n'y a que toi et moi. Nous sommes seuls à subir les tempêtes qui semblent te caresser cependant qu'elles me brisent. Quel est ce mal que tu m'opposes comme un bouclier ? Quel goût amer affecte ta sève à m'interdire l'abri salutaire de tes branches ou de tes feuilles plus fortes que des voiles ? Lorsque pour échapper à la tornade, je m'accroche à tes racines, je les sens s'épouser plus fort encore sous mes doigts sans accroche. Pire encore, sous la grêle cinglante, tu te sépares de la feuille qui m'abrite et qui sans toi nourrit la boue épaisse où mon corps sombre un peu plus à chaque fois. Pourquoi nous opposer au lieu de nous allier ? Je te respecterai. Je n'ai besoin que d'une liane, de quelques branches où y poser mon nid. Mon oreille collée à ton tronc, j'écouterai vivre la terre, respirer tes racines. Tu as la hauteur, il te manque la grandeur. À peine audibles, ces paroles précédèrent un long sommeil, le dos collé à l'écorce imperméable. Plus tard, les tempêtes s'enchaînèrent sans que rien ne changeât. Les efforts d'Azor intentés de se protéger des éléments restèrent vains. Les racines se dérobaient à ses mains en quémande, et les feuilles, qui eurent pu porter au large 30 voiliers, fondaient boue au pied de la forteresse inhospitalière. Puis un matin de printemps, alors qu'à la lumière du soleil, Azor tissait serré les mailles de paille d'un nouveau vêtement, l'ombre d'un immense nuage de vol d'oiseaux assombrit la plaine. Dans le plus grand désordre, des milliers d'oiseaux silencieux fuyaient l'horizon. En d'autres temps, proies ou prédateurs,
Aigles, aigrettes et hirondelles semblaient aujourd'hui fuir le même danger, dans un même balai virevoltant, vers un même salut, loin de l'horizon. Le mal devait être terrible pour unir ces oiseaux dans une même course éperdue. L'un d'entre eux répondit à l'appel d'Azor et plongea vers le sol dans un sifflement strident. « Fuir !» lui confia le volatile affolé. « Il faut fuir au plus vite. Là-bas, loin, derrière l'horizon, c'est du ciel que vient le danger. » Le ciel qui projetait vers la terre une immense vague aveugle et dévastatrice. Ils étaient des milliers d'animaux à fuir au-devant de cette marée que rien ne pouvait arrêter. Enfin l'oiseau s'envola, laissant seul, impuissant, Azor au pied de l'arbre. Le silence qui s'ensuivit parut une éternité. Abattu, Azor fit face à la plaine au-delà de laquelle un nuage de poussière s'élevait dans l'air chaud. À n'en pas douter, les animaux affolés étaient en marche, ou plutôt en course vers un hypothétique salut. Derrière lui, il entendait le crissement des racines qui plongeaient plus profond dans les entrailles de la terre afin d'assurer à l'arbre un ancrage qu'aucune force ne pourrait arracher. « Rassure-toi, tu ne crains rien, » dit Azor, se tournant face au feuillage agité. « Je n'essaierai même pas de t'escalader. Debout, tu assisteras à la fin de ce monde, et seul, il te faudra chasser de la plaine les échos des cris et des plaintes de ce troupeau à l'agonie. » Alors qu'il s'apprêtait à fuir lui aussi, Azor fut retenu par un lierre qui bloquait son pas. Pour la première fois, il entendit la voix grave de l'arbre lui adresser la parole. « Ne pars pas. Aide-moi. Depuis longtemps je t'entends et tu as raison. Il me faut accorder l'hospitalité à ce troupeau apeuré. Je ne peux m'y dérober. Écoute-moi bien. Mon tronc débité peut compter 50 vaisseaux. La moitié de mon feuillage peut équiper une flotte entière de voiles qu'aucun vent ne pourrait déchirer. Mes branches, comme des rames, aideraient à franchir n'importe quelle vague. Mais, l'interrompit Azor, tais-toi. J'ai bien réfléchi, et je serai bien plus vivant à vous porter vers le salut qu'ici enraciné. Maintenant presse-toi. Débite-moi, creuse ma chair jusqu'au cœur que tu as révélé, et que ma cime soit ton gouvernail. Va, rassemble le troupeau et emporte-nous.